So na gauna na tamata lotu sa nanuma tu na ka kece me vinaka tu ga, sega. So na gauna ena veicalati. Au na noqu sa bale i valeniveivesu, au sa bau vakatataro sara ga vua na Kalou. Ia au sa lai tekiduru tu, baleta au a lolo tu ena vitu na yabaki, se qai rua tiko vakacaca na yabaki, au sa bale i valeniveivesu ya. Lai tekiduru tu na loma ni sadara, na nona isulu orange ya. Qai kabasu tu. Ia au na kila tu o Radini ni dau yayanitaka noqu sote me kakua ni rua na kirisi. Dua ga. Ia na siga ya sa kabasu tu na tabana ni sote qo. I vale, au lako i valagi, eratou qai kana bai ga ni vale. Au ni sega ni kakana, au sega ni kania vakadua. Au sa lako yani na imatai sara ni kakana tabaki au na yakavi ya, na bai ga ni vakarakara. Sa kaya, Turaga, na cava mai caka vei ke? Kila ni o na raica na ivola ni qarase. Qai vola toka o koya i loma ya na noqu dau veituberi tiko na loma ni noqu cell. Gauna ya e veisau mai kina na turaga. Turaga na qaranivalu. Vola tiko o koya na ivola, o koya nona naba ga ni kaivesu, keimami vakanabataki. O koya nona naba tale ga ni vola na prisoner, cava, nona naba. A dua tiko na tiki, vica tiko na drau ni veva i kea, qai vola tiko e dua na turaga tale ga na italatala, a vesu tale ga yani. Keimami qai dau lai Bible study tiko na nona cell. Au caka Bible study tiko i kea. Veisau mai kina na turaga ya. Gauna ya au lai tuberi Jason mai kina. Ko qai solia mai vei keitou na drug, tina drugs. Vata na tiga. Dua na siga au lako tiko yani lai vakayakavi, sa lako tiko na lolo, lai break tiko na Marina i Nadi. Kana oti mo sa taubale tiko mai. Keirau mai sa kacivi au mai dua. Qo dua tuberi koya sara mai na maximum. Talatala. Sa raici koya, sa sega ni kilai au. Ni kilai au? Sega. A qai vakamacala o koya. Kemuni a vunau tiko na nomuni cell mai na maximum. Ia au vakarorogo tiko mai sana qo. Siga au solia kina noqu bula. Au sa tekivu, nomu vunau na veisiga au sa tekivu vakarogoca tiko mai. Keirau qai sota, talatala, vinaka vakalevu, au noqu lako mai au sega tale ni qai veisau. O koya tamata vuli vinaka, vakoroi, vakamasters. Koya, ke o na raica na lako i Savusavu na gauna oqo, dua na otela vou e tara tiko dua na yanuyanu ya. Ko na kena veivanua kece me wasei kina so na, ko ira na rumu ra tara tiko na loma ni wai. A cakava kece na cauravou oqo vata na dua na turaga specialist mai Australia. Koya sara ga na kena dau. Tukuna o koya, talatala, lako mada mai, raica noqu partner qo. Keirau cakava tiko na otela mai Savusavu. Masulaki keirau mada. Masu reu. Vaqo koya vua na kai valagi. Kua ni daru calata. Na ilavo kece tiko qori nomu taga mo na solia vua na turaga oqo. Na turaga oqo ka e tiko vei koya dua na special anointing. Na udolu ko tu na nona taga na kai valagi ya. Solia mai vei au. Qai tukuna o koya vei au, talatala, na gauna kece o lako yani kina i Savusavu, lako yani ena vanua ni rau cakacaka. Au sa na talanoataka vakavinaka vua na turaga oqo na ka ena rawa ni cakava. Kila na lai vinaka ni rau cakacaka. Ia na veika kece e veicalati vei keda, dua na ka vinaka ena vakarautaka tiko na Kalou. Iko na veicalati ya, me nomu tiko ga na gone oqo. Au vola tiko e dua na ivola sa yabaki vitu oqo. Noqu vola tiko ena Freedom. Au sega ni via caka noqu naba ni valeniveivesu. Au vola tiko na Freedom baleta au kila na cava na kaivesu. O na siga ma vula sa oti tarogi au o Ted, e, ta, sa vakacava tiko na ivola? Sa luvequ. Se bera mada ga ni veimama. Na veivanua au lai yaco yani kina dua na revelation, dua na ka na kasere ni yaloqu vua na Kalou. Sa qai raica e dua na bula vakaloloma, na bula vesuki. Kauti au na Turaga meu lai experience taka na cava na kaivesu. Lai yacova tiko qo na vanua au yacova tiko noqu ivola qoka. Na loma ni valeniveivesu dua na ka e tu kina na bula qo na pretending. O rarawa tu, o pretend tu. So e tu ga i kea, qai da kurabui ni qai duri mai vaqo. Sa millionaire tu mai. Na gama koya tukuna koya dua na kai valagi. Keirau sota, sa qai keirau sota sara ga qoka. Koya sa tukuna koya vei au ni na solia vei au e 4 na milioni. Ya i loma ya. Loma ni bai ni kaivesu ya. Dou dua sa davo tu vaqo, sa dau kaila tale tu ni so. Tabarua ga, tabarua. Ya na tara vale cake. E so tale ga na gauna o sega ni kila ni o vesuki tu na dua na ka na tuvalaki ni nomu vakanananu. Meu milionea. Me noqu mada ga na vale oqo. Kila, na ka kece o tuvalaka ya, e lailai, e levu na ka e vakarautaka tu na Kalou. Au kaya tiko na vei keda luvequ, e yaco tiko na noqu ivola oqo na pretending. Oqo e dua na vanua e vesuki tu kina na tamata lotu nikua. Rau lako tu mai na nodrau yavala tu vakamatavuvale. Rau mai pretend tu ni donu tu na ka kece. Sega. O Paula sa tukuna sara ga vakadodonu. Tamata vakaloloma o yau, o cei me na sereki au mai na yago ni mate oqo? Qai kaya o koya, au vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku i Jisu. O cei gona o Jisu? Jisu gona ko tukuna tiko o Aisea, na sucu mai e dua na gone me noda, na vakatau vei koya na lewa. Vakatokai me yacana o Veivakurabuitaki. Dua na gauna au lako yani vaqo ka meu lai katalau. Mataka lailai. Sa tukuna, qo na siga qo ka, kemuni kece baleta sa Christmas, mataka ni siga ni sucu. Au kila ni 2013. Sa lako yani, ni na katalau kece talatala. Au kila ni o ni lolo tiko. Ni qo sa tukuni mai. Sega, sega, au na sega ni katalau. Ni lako mada ga ni lai dabe tu ga na valenikana. Sa mani lako. Lako yani rau sa veitalanoa toka e rua na cauravou. Obi! Sa rau vuli vata beka mai QVS, mai Lelean, se mai RKS. Sa rau veitalanoa toka, sa rau qai vei rau. Kemudrau, drau vuli vata mai vei? Mai QVS, RKS, Lelean. Sega, keirau sega ni vuli vata. Ia qai drau veikacivi tiko na OB. Vaqo ko dua vei rau. Keirau a tu vata mai na Saint Giles mai cake ya. Au kaya, qori na OB vakasisila duadua i vuravura. Na vale ni veivesu ya, ni o sa kaivesu, e wavoki tiko tale ga na ka vakaloloma. E? Na wavoki tiko, toka mai cake na va Saint Giles. Toka tale ga mai sana qo na ibenubenu mai Lami. O iko tiko i loma. Ni o kaivesu tu ka na nomu bula ko pretending tu. O so na ka o sega ni kila ni vakavolivoli tiko tiko. Voleka ni 40 na yabaki na noqu lako vata kei na Kalou qai raica. Levu na ka e vesuki tu kina na noqu bula. Sa lai toka i loma ya. Na raica e biuta toka i ke o Qarase. Ni o yau na imatai ni vanua au totogitaki kina meu lako lai moce tu ena vale ni veikuna. Sega ni kila na cava tukuni ga vei au, sa tukuni mai cake. Au sega ni kila mai cake i vei. Sa na vale ni veikuna qo se sogo sara na 1972. Sogota na minisita ni waqa ni vavalagi. Sogo na vale ni veikuna. Mai na 72, o yau meu qai mai matai ni curu tale kina 2012. Sa nodra vale ni oni tu i loma ya na ruve. Tubua. Sa lako mada ga ni loma ya. Sega mada ga dua na vanua meu rawa ni moce kina. Tavulaka tu na masumasu mai na bogi lai mataka. Na bogi tale ga ra sega ni moce kece kina o ira na loma ni vale ni veivesu Korovou. Ni ra raica ni sa ra lako tu yani na tamata, sa yali tu na uludra, ira kece na kune i loma ya. Nodra raica na ivola ni Qarase e vola tiko o koya. Tukuna o koya ni a talatala Ratabacaca qai lai tiko i loma ya. Qai samaka tu o koya na vanua ya. Vanua au lai raica tale ga kina na vale ni veikuna. So vaka au tour guide tale tu loma ni vale ni veikuna. Vanua qo ra mai duri kina. Vanua qo qai tabaki kina na liva me rawa ni vakamatei ira. Ni o lako i Korovou ya, vale ni veikuna, Saint Giles. Ya se bera qo sa sobusobu ni bena mai na boro. Sobusobu ni bena toka vaqo kai Delainavesi. Ni gauna o kaivesu tu kina, o via pretending tu, ena vakavolivoli tiko tu ga na ka caca ya. Ia e dua na gone qo ka me dromu. Ko e sucu tiko nikua, sa 2022 na yabaki, sa mai vakananumi tiko kina na sucu qo. Sa nomu dina na gone qo? Se sega. Me na vakatau tiko vei koya na lewa. Mighty God, eternal everlasting Father, The Father of eternity, the planner of all age, the Father of all times. Na ka kece o curuma, tiko na nona plan. Sa ra tagi tu mai Papiloni. Same 137. Mai na bati ni uciwai mai Papiloni, keimami a vakarubeta neimami api. Keimami a vakananumi Saioni. Ko ira na Isireli, special people ni Kalou. Ra qai taroga tu, na cava beka? E dina beka ni noda Kalou me qai vakatara meda bobula? Na Saioni, kena ibalebale good news. We remember Zion. No good news in Babylon. Koya beka qo e dina na noda Kalou. Kila na ka qai tukuna na Kalou ena Jeremaia 29:11. That's my plan. Not to harm you, to give you hope and a better future. Ni o lako curuma e dua na dredre, it's his plan to have a better future. I know the thoughts and plans that I have for you. Thoughts and plans for welfare, not for evil, to give you hope and a better future. Na maximum na gauna ya, ni e tabu ni o vosa. Iko tu ga nomu cell galu tu. Ni o vosa ga era sa, yacadra tu vei ira na barbecue. Ia mera tu na ovisa mera qai, qo cici loma. Mera qai namunamu ra qai vo. Vaka tu ya na ka ra cakava i kea. Ia au sega ni raica ya, sega tale ga ni caka vei au. Era galu tu ga, a qai tu mataka ga vaqo ka. Koya ga tukia ga nomu lalaga ni cell mo tukia, tukia ni o koya sema mai na tuki. Era kila o se bula tiko. E au sega. Curu ga noqu cell. Katuba na vunau. Vunau eratou qai veicicivi na ovisa na yadra na bogi ya. Nodratou veicicivi ga ni ya. Soli bula kece sara ga i kea. Tekivu sara ga sa dolavi meu vunau tiko na veisiga, mataka lailai, 4, 5 na kaloko na yakavi. Dua na ka na levu ni cauravou era veisau mai kea, wili kina o cei na turaga qoka, talatala qase, cei na general. O Saqasaqa. Saqasaqa e yabaki 50 vakacaca, 53 valeniveivesu. Koya sa vakatokai tiko the general of the criminal. Sa vaka lai loya tale tu o koya. Ena gauna oqo Saqasaqa sa dua tale tu ga na timi ni veivakalotutaki. So na gauna eda dau nanuma ni ka ca, sega. So na ka e vakatara na Kalou, sega ni o na ca kina, o na vinaka. Ia e tiko na nona plan. Na ka tukuna tiko kina na iVola Tabu nikua ni dua tiko na yacana, na Everlasting Father, the Father of eternity, the planner of all age, or all ages, the Father of all times. Ka vakatokai kina o koya the Messiah, the Prince of Peace. Sega tale ni dua na vakacegu vinaka me vaka ga na vakacegu e solia o Jisu. Prince of Peace. Au tiko valeniveivesu, au tuberi rau rua na kai China, dua qo o Jason, dua tale o Bill Hall. Yacova ga ni rau vula walu rau sa sereki. Io, Bill Hall qai yalayala vei au o koya. Keu na sereki qo, me sereki au o Jisu, au na tara na valenilotu levu duadua e Viti. Au suka mai, a sa tu qo mai China. Keirau sa sota kei Jason, o Jason, o Bill, au sa tarai koya tiko i China. Tukuna ga vei iko talatala, sa keirau sota tiko qo. Qai nanuma tiko ga na nona vosa ni yalayala. Tukuna o koya, qo kevaka e 10 na tamata bilionea levu mai China, e dua vei ira o Bill. Ia, au sega ni via kila na nona bilionea, au kila ga koya sa yalayala oti vei au vua na Kalou. Baleta rawa ni au masu tale i ke, na Kalou ena kauti koya tale dua na loma ni rumu. The Prince of Peace. Na yaca ni Kalou qoka. E vica na tiki ni Vola Tabu sa vakarau cava na lesoni qo. Joni 16:23. E dina, e dina, au sa tukuna vei kemudou, na ka kece dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, ena yaco vei kemudou. Na sega tale ni dua na yaca me kaukauwa me vaka na yaca ni gone ko sucu nikua. Tukuna tiko na kena iVola Tabu vavalagi ya, "Verily, verily, I say unto you, whatsoever ye ask the Father in my name, he will give it to you." He will give it to you. Sega tale ni qai vaqo o koya me na qai vakasamataka se na solia beka se sega. No. Ni rogo ga na yaca i Jisu, sa na solia o koya na ka kece. Ni na oti qo tou na masu. Mo tukuna vua na Kalou e tolu na ka me na cakava vei iko ena loma ni vitu na siga oqo. Ena cakava na Kalou. Qo ka e via tukuna tiko. Vaka e so na veivanua ni bisinisi. Sa ra lako mai na ivola, na ilavo qo mai na